Udaipur ni Central Road o norokni bagwi kwtal showroom khulogwi tongo. Panda wngkha phainai 28th June o. Teibo tongo kwbang kaham sokat. O pandani bagwi chwng jotono tongnai norokni logio. Jotono no khulumkha. Swarna Kamal Jewellers ni wngwi tabuk Udaipur o kwtal showroom khulokjakna nai tongo. Abo wngkha Swarna Borsha. 28 June ni simi 17 July jora twi tongnai. Hwnkhe o jora kahamni pandao norokni logio tongnai ang. Jotono no lamsogo. Hambai. It all courage to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. প্রত্যেকের জীবনের স্বপ্ন থাকে পড়াশোনা শেষ করে কর্মজীবনে প্রতিষ্ঠা পাবার। এই দিক দিয়ে আমি সফল শুধুমাত্র একটি কারণে, সেটা হলো আমার কলেজ টিপস, যেখান থেকে গ্র্যাজুয়েশন কমপ্লিট করে উচ্চতর শিক্ষা নিয়ে আজ আমি সফলভাবে প্রতিষ্ঠিত। টিপসে পড়াশোনা ছাড়াও নিজেদের কেরিয়ারে কিভাবে অনেক বেশি মাত্রায় সুযোগ পাওয়া যায়, তার সবকিছুই হাতে কলমে শেখানো হয়। Pani sare ga sare pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। Your dreams make you think better, bigger, and farther. Your dreams make you more human. I started here as a learner, and it is here I mentor new learners today. TIPS has given me the leverage to dream big and break all barriers. Come join TIPS to manifest your dreams. হৃদয় জুড়ে সোনার দ্যুতি, কতই খেলা আপন মনে। বিয়ের গয়নার বিশেষ সম্ভার। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। Khulumkha, ang Khumbar Debbarma. Norok jotono no lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Sak baithangni naharmung supungwi manya wngwi paithago BJP bodolni bana romkha hasteni kwcham montri okra Sashindra Lal Singhani bwsala Ashish Lal Singha tei hasteni Congress ojama Prasanta Bhattacharjee. ICA bedekni barja naharmani yagulo srangsalo hasteni joto Kokborok kokthum bedek tei Tiprasa koktwma thumnairokni mothani ojamarok bai malaikha TTAADC ni EM Suhel Debbarma. Sunaisora twisani jaijo baijakni bagwi kotor jwngjalo kwlaijak Omorpur Sunaisora twisani ayang naro tongnai joto tongkosong lukurok. Mukthang wngnani phasing Tiprasa koktwma thumnairokni imang. Paithago Tiprasarokni Press Club, Khumulwng Press Club ni kwtal building tangnani bagwi ADC haphangni chubachu bai haste haphangni thani land allotment manani phaising tabuk Khumulwng Press Club. Daktino Uttor Moharanipur amchaini Balaram Cobra Class 12 school nogo chengsawi rwjaknai Ekalavya School, aboni bagwi dodoro khlaijagwi tongo samung. Kwrak sal horo samung sitra tangnairokni yago tanwi kwlangjakha khoroksa hukbar khlainaini 500 rubber buphang. Abo hai kheno tanwi kwlangjakha 100 rubber buphangni yaphang. Tabuk koktwma sukrubwi. Sak baithangni naharmung supungwi manya wngwi paithago BJP bodolni bana romkha hasteni kwcham montri okra Sashindra Lal Singhani bwsala Ashish Lal Singha tei hasteni Congress ojama Prasanta Bhattacharjee. Bodolni bana romwi borokno lamjak sogwi naharkha BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee, montri Sushanta Chowdhury tei BJP ni haste tangphang Amit Doksil akosong. Srangsalo haste BJP tangnogo kaisa pandani bisingtwi BJP bodolni bana romkha hasteni kwcham montri okra Sashindra Lal Singhani bwsla Ashish Lal Singha. Hasteni Congress ojama Prasanta Bhattacharjee no khobwi Congress, Trinamool Congress tei CPIM ni khorokse ojamarok. Bodolni bana romwi borokno lamsogwi naharkha BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee, montri Sushanta Chowdhury tei BJP ni haste tangphang Amit Doksil akosong. A salo BJP ni bana romkha Congress ni kwcham media in-charge Prasanta Bhattacharjee, Congress ni Sodor District Secretary Sudarshan Majumdar, District Secretary Rajiv Das, haste adong Ashish Deb, CITU ni State Committee Member Surojit Bhattacharya, Trinamool Congress ni kwcham haste President Ashish Lal Singha, General Secretary Koli Das, Secretary Krishna Kanto Debnath, Member Biswanath Ghosh tei Swapnadip Chakraborty akosong. মূলত আজকে আমার এই প্রেস মিটের মুখ্য উদ্দেশ্য হলো, আপনারা জানেন যে গতকালকে আমাদের রাজ্য মন্ত্রিসভার সদস্যরা যে ক্যাবিনেট মিটিং, সেই ক্যাবিনেট মিটিংয়ে সিদ্ধান্ত হয়েছে যে আমাদের যে ইউপিএসসি, টিপিএসসি যে পরীক্ষা হবে, সেই পরীক্ষায় যেটা অতদিন ছিল যে পিআরটিসি কম্পালসারি ছিল না, সেটা গতকালকে আমাদের মন্ত্রী পরিষদের যে সদস্যরা, যে ক্যাবিনেট মিটিং, সেখানে সিদ্ধান্ত হয়েছে যে আমাদের যে সমস্ত পরীক্ষা, নিয়োগ নীতির যে পরীক্ষা হবে, সেখানে PRTC, permanent resident certificate, সেটা বাধ্যতামূলক করা হয়েছে। তার জন্য আমি রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী এবং রাজ্য পরিষদের সমস্ত মন্ত্রী যারা রয়েছেন, তাদেরকে ধন্যবাদ জানাচ্ছি, রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রীকে ধন্যবাদ জানাচ্ছি। এরকম একটা ঐতিহাসিক সিদ্ধান্ত উনি গ্রহণ করেছেন, যার ফলে এই রাজ্যের বেকার যারা ছাত্র, বেকার যারা রয়েছেন, যুবক যুবতীরা, তারা চাকরির ক্ষেত্রে অগ্রাধিকার ভূমিকা পাবে। তার জন্য আমি আবারও রাজ্য সরকারকে অসংখ্য ধন্যবাদ জানাচ্ছি। আরও সিদ্ধান্ত হয়েছে যে আমাদের অন্যান্য বছর যেভাবে আমাদের কৃষি দপ্তর এবং food and civil supply যেভাবে ধান ক্রয় করত, রাজ্যের উৎপাদিত ধান তারা সহায়ক মূল্যে কৃষকদের থেকে ধান ক্রয় করত, সেই ব্যাপারেও গতকালকে তারা সিদ্ধান্ত হয়েছে, রাজ্যের উৎপাদিত কৃষকদের উৎপাদিত ধান সহায়ক মূল্যে ক্রয় করার জন্য ওনারা বিশেষ উদ্যোগ গ্রহণ করেছেন। তার জন্য আমরা রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী থেকে শুরু করে রাজ্যের সকল মন্ত্রী পরিষদের সদস্যদের আমরা ধন্যবাদ জানাচ্ছি। যে রাজ্যে কংগ্রেস দল ফুরিয়ে গেছে এবং তার জন্য তাদের যে রাজনৈতিক দেউলিয়াপনা, তা প্রকাশ পেয়েছে গত বিধানসভা নির্বাচনে। কমিউনিস্ট পার্টির সঙ্গে আতাত করে আজকে তাদের যে দেউলিয়াপনা, তার পরিষ্কার প্রমাণ তারা আবার প্রদান করেছে রাজ্যবাসীর সাথে এবং সারা দেশবাসীর কাছে। একটা সময় ছিল যখন এই রাজ্যে প্রয়াত মুখ্যমন্ত্রী শচীন্দ্রলাল সিংহ, সুখময় সেনগুপ্ত, রাধিকা রঞ্জন গুপ্ত, এই সমস্ত জননেতারা যারা কমিউনিস্ট পার্টির বিরুদ্ধে লড়াই করেছিলেন এবং কংগ্রেসকে প্রতিষ্ঠা করার জন্য সর্বস্ব বলিদান দিয়েছিলেন, আজকে সমস্ত কিছু ভুলে গিয়ে দেউলিয়াপনা দেখিয়ে গত নির্বাচনে কংগ্রেস এবং কমিউনিস্ট পার্টি আতাত করেছে এবং তার ফলাফলও আপনাদের সামনে। মানুষ এই অশুভ আতাতকে বর্জন করেছে, তার আগে পশ্চিমবাংলায়ও বর্জন করেছে। তো আজকে সারা দেশব্যাপী আমাদের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি যেভাবে ভারতকে বিশ্বের দরবারে অন্যতম দেশ হিসেবে আত্মপ্রকাশ করিয়েছেন এবং নিজেকে সারা বিশ্বের একজন অন্যতম শ্রেষ্ঠ রাষ্ট্রনায়ক হিসেবে প্রতিষ্ঠিত করেছেন, তার জন্য সারা দেশের মানুষ যেমন মোদিজিকে চাইছে, আমাদের রাজ্যেও গত নির্বাচনে মানুষ মোদিজির পক্ষে, আমাদের মুখ্যমন্ত্রীর পক্ষে, আমাদের সভাপতি, আমাদের দলের পক্ষে সেখানে তার মতামত দিয়ে দ্বিতীয়বারের মতো বিজেপি সরকারকে প্রতিষ্ঠিত করেছে এবং এই রাজ্যে জনবর্জিত কংগ্রেস দল এবং কমিউনিস্ট পার্টিকে পরাজিত করে, তাদের অশুভ আতাতকে পরাজিত করে উন্নয়নের নিরিখে নতুন বার্তা প্রদান করেছে। আমরা বিগত দিনেও দেখেছিলাম যে কংগ্রেস এবং কমিউনিস্ট পার্টির আতাতকে বিরোধিতা করে অনেকেই মেনে নিতে পারেনি। তাই আমরা আবেদন জানিয়েছিলাম যে আমাদের দলে সামিল হতে হবে না নির্বাচনের আগে, আপনারা আপনাদের যে সমর্থন, নৈতিক সমর্থন আমাদেরকে প্রদান করুন ভোটাধিকারের মাধ্যমে। এবং একটা বিশাল অংশের কমিউনিস্ট পার্টি, যারা 18 সালে আমাদেরকে সমর্থন করেছিল, সমর্থকরা কংগ্রেস এবং কমিউনিস্টের আতাত, অশুভ আতাতকে সেখানে বিরুদ্ধে যে দাঁড়িয়ে তারা গত নির্বাচনেও আমাদেরকে সমর্থন করেছে এবং নির্বাচনী ফলাফলে এটাই প্রমাণ পেয়েছে যে অধিকাংশ আসনে আমরা বিপুল ভোটের ব্যবধানে জয়যুক্ত হয়েছি। Tamoni bagwi bodol yakarwi BJP ni bana romnani nangkha, abono twiwi koktwma thumnairokni swngmungo Trinamool Congress ni kwcham haste President Ashish Lal Singha tei Congress ni kwcham media in charge Prashanto Bhattacharya sakha. আজ এই পদক্ষেপটা নিলাম, তার কারণ আমাকে একটু পিছিয়ে যেতে হবে। আপনাদের কিছুটা সময় হয়তো আমি নষ্ট করব। প্রয়াত মুখ্যমন্ত্রী সুধীর রঞ্জন মজুমদার, যিনি তৃণমূলটাকে এখানে এস্টাবলিশ করেছিলেন ইন ত্রিপুরা, উনি এত দুঃখ পেয়েছিলেন, তার কারণ উনি 7 দিন ধরে কলকাতায় বসেছিলেন, অথচ মমতা ব্যানার্জির দেখা হয়নি, ওনার সময় হয়নি। এটা একটা কারণ। তা আপনারা বলতে পারেন যে তাহলে এতদিন কেন ওয়েট করেছেন? হয়তো আমি ব্যতিক্রম ছিলাম, যেহেতু আমি বেঙ্গলে ছাত্র রাজনীতির সঙ্গে জড়িত ছিলাম, আমি হয়তো ওনার সঙ্গে দেখা করতে পারতাম, কিন্তু আমার দেখা করে তো কোনো ব্যাপার নয়। যেমনি আমাদের প্রাক্তন সভাপতি ছিলেন সুরজিৎ দত্ত, তারপরে রতন চক্রবর্তী, ওনারাও এই সেম ঘটনা ওনাদের সঙ্গেও ঘটেছে, ওনারা দেখা করতে পারতেন না। এবং আমার সঙ্গে যারা রয়েছেন, যারা এখানে ধরুন প্রার্থী ছিলেন, ওনারাও কোনোদিন দেখা করতে পারেন না। ইভেন উনি যখন ত্রিপুরায় আসতেন, উনি কারোর সঙ্গে দেখা করতেন না। এটা কেন হবে? এটা একটা ক্ষোভ। এবং এই ক্ষোভটা আমি ধৈর্যচ্যুতি ঘটেছিল এবার ইলেকশনের সময়। She was over here for 2 days, but she didn't meet anyone. কেন এটা হবে? ত্রিপুরার লোক কি হেলাফেলা? ত্রিপুরার মানুষ কি অবহেলিত থাকবে? তার কারণটা কি? আর যে পার্টি 60টা সিটের ভেতরে 28টা সিট দেয়, এটাও আমাদের একটা রিভল্ট আমরা করেছিলাম, যে যেখানে 60টা লোক সব জায়গায় দেওয়ার মতো পরিস্থিতি থাকবে, সেখানে কেন 28টা প্রার্থী? রিজনটা কি? তো এই কারণগুলো থেকে আমরা ধৈর্যচ্যুতি ঘটেছে এবং আমরা বিজেপিতে কেন এলাম, তার কারণটা হচ্ছে we are impressed with the work of Honorable CM, the party president Rajiv Bhattacharya, the youngster like Sushanta Chowdhury, Bikash Debbarma and others. We are proud. We felt proud. কেননা 5 years BJP has done very good job over here. আমরা হয়তো বিরোধীতে ছিলাম, বিরোধিতা করতে হবে, কিন্তু যেটা বাস্তব সেটাকে মেনে নিতে হবে। বিজেপি যে কাজ করেছেন, সেই কাজকে আমরাও চাই তাতে সামিল হওয়ার জন্য, এবং সেই জন্যই আমরা সবাই এখানে জয়েন করেছি। And we are very proud now. Thank you. জোটটা হয়েছিল, এই জোটে আমরা বিরোধিতা করেছিলাম যাতে এটা না হয়, কিন্তু যে কোনো একজন নেতার ব্যক্তিগত লাভালাভের জন্য এটা হয়েছে। তো কংগ্রেস পার্টি এখন বর্তমানে একজনকে লিজ দিয়ে দিয়েছে দিল্লি। উনি যা বলেন দিল্লি তাই করে। যারা দুঃসময়ে কংগ্রেস দলে ছিলেন বা এখনো আছেন কংগ্রেস দলে, তাদের দলে কোনো মর্যাদা নেই, ওনারা মর্যাদা পাচ্ছেন না। এই সমস্ত কারণ নিয়ে দেখলাম যে এই দলটা করা আমার পক্ষে সম্ভব হচ্ছে না। আমি দল ছেড়ে পদত্যাগ করলাম গত কিছুদিন আগে। পাশাপাশি আমি দেখলাম আমাদের দেশের যে যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি ত্রিপুরার ব্যাপারে, ছোট্ট একটা রাজ্য ত্রিপুরা ভারতবর্ষের, আমরা কোনোদিন, আমার বয়সে আমি কোনোদিন দেখিনি যে ভারতবর্ষের প্রধানমন্ত্রী ভোপাল থেকে টুইট করে ক্ষতিগ্রস্ত পরিবারকে 2 লক্ষ টাকা ঘোষণা করেছে। তারপর যারা আহতদের কুমারঘাটের যে ঘটনাটা, এটা সত্যি আমাকে খুব অবাক করেছে। আমি অনেকেই বলেছি যে আমি ভারতবর্ষের কোনো প্রধানমন্ত্রী ত্রিপুরা নিয়ে কোনো কথা বলতে দেখিনি। সাধারণ ছোটখাটো ব্যাপারে সেই প্রধানমন্ত্রী আবাস যোজনা ঘরই হোক, উনি ডাইরেক্ট ভিডিও কনফারেন্সে কথা বলছেন যারা লাভার্থী তাদের সঙ্গে। এই কোনোদিন আমরা দেখিনি। এবং 2014 সালে দিল্লিতে বিজেপি সরকার প্রতিষ্ঠিত হওয়ার পর থেকে ত্রিপুরা রেলওয়ে মানচিত্রে যেভাবে রেলওয়ের উন্নতি ঘটেছে, এটা তো একদম জ্যান্ত, জলজ্যান্ত দেখার মতো। তারপর আমাদের রাজ্যে যে একজন আমাদের যে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী অধ্যাপক ডক্টর মানিক সাহাজি, রাজ্যবাসী মাত্রই জানেন উনি একজন সজ্জন ব্যক্তি, ভদ্রলোক। এবং ওনার নেতৃত্বে ত্রিপুরাতে বর্তমান বিজেপি দল যে উন্নয়নের কাজ ত্বরান্বিত করছে, যার পরিপ্রেক্ষিতে মানুষ 2023 সালে আবার বিজেপিকে পুনরায় ক্ষমতাতে প্রতিষ্ঠিত করেছে। সেই দিকটা দেখেই আমি বিজেপিতে যোগদান করার জন্য মানে সিদ্ধান্ত নিয়েছি এবং আজকে আমি খুব গর্বিত যে সভাপতি, বিজেপি প্রদেশ সভাপতি এবং মাননীয় মন্ত্রী সুশান্ত চৌধুরী আজকে আমাদের যোগদান পর্বে উপস্থিত ছিলেন এবং মুখপাত্র, মাননীয় মুখপাত্র উপস্থিত ছিলেন। আমি তাদের কাছে কৃতজ্ঞ এবং তাদেরকে ধন্যবাদ জানাই। BJP ni bana romani yagulo BJP bodolni naharmung tei ideology no twiwi samung khlainai hwnwi kok rwkha. A salo BJP bodolni bana romnai Congress, Trinamool Congress tei CPIM yakarwi phainai ojomarok. Phiya ba sakni manthai sokthaino yakarwi sal bwswk BJP ni ideology no twiwi samung khlaiwi tongmanai o netarok abo jorano kok sanai. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. ICA bedekni barja naharmani yagulo srangsalo hasteni joto Kokborok kokthum bedek tei Tiprasa koktwma thumnairokni mothani ojomarok bai malaikha TTAADC ni EM Suhel Debbarma. Khumulwngni Naruwai Conference Hall nogo luajijak o salni kok salai pandao EM Suhel Debbarmano khobwi bo manjakha Khumulwng Press Club ni President Ongsu Debbarma, Secretary Ranjit Debbarmano khobwi dalbidal mothani kubun ojomarok. Kokborok Media House rokni dalbidal jwngjal tei salnwini media workshop panda khlainani issue no twiwi srangsalo Khumulwng Press Club tei ADC haphangni kwthalaijak saktharmung bai Khumulwngni Naruwai Conference Hall nogo khlaijakha kaisa kokchap panda. ICA bedekni barja naharmani yagulo srangsalo hasteni joto Kokborok kokthum bedek tei Tiprasa koktwma thumnairokni mothani ojomarok bai malaikha TTAADC ni EM Suhel Debbarma. Khumulwngni Naruwai Conference Hall nogo luajijak o salni kok salai pandao ICA Sports tei Youth Affairs bedekni EM Suhel Debbarmano karwibo manjakha Khumulwng Press Club ni President Ongsu Debbarma, Secretary Ranjit Debbarma, Vice President Nirpendra Debbarma, Tripura Indigenous Peoples Press Association ni President Gautam Debbarma, Secretary Benjamin Debbarma, Tiprasa Photo Media Association ni Secretary Omulyo Debbarma, President Biplab Kumar Tripura, Kokborok Media Forum ni Secretary Milton Debbarma, Vice President Soilen Koloi tei dalbidal Kokborok Media House tei dalbidal kokthum mothani kubun ojomarok. Pandani puila bwkhakno Khumulwng Press Club ni bwkhaktwi ADC ni ICA bedekni kwtal EM Suhel Debbarmano risa tei khum bosob yapharwi borom yapharkha Khumulwng Press Club ni President Ongsu Debbarma. Bisi jora naglak, chwng 4-5 minute puila jora nanai officially meeting chengnani swkang. Chwng jotono saimano, hani yang yaksi phasingo EM sir, chini professional ni eba chini department ni kwtal EM, kwtal montri. Officially chwng joto media rok bai obo hai khe kok salai panda khlaimani tini no first time. Aboni bagwi chini bwkhaktwi kaisa responsibility tongo, nango. Chwng bono borom khai yachaknani, chwng bono hamjakmung yapharnani. Aboni bagwi chwng tini officially chwng TTAADC haphangni je kwtal EM, chini Sir Suhel no Khumulwng Press Club ni bwkhaktwi risa rwui chini Khumulwng Press Club ni President, Sir Ongsumai Debbarma bo kha kaham yapharnai. Jotono. Chwng obo, chwng bai chwng bolai manrok, chwng bai chwng borom rwlai rok chini bisingo tongnani nango. Chwng Khumulwng Press Club government approve, state government bai approve manjak, ICAT department bai approve manjak, Press Club ni bagwi chwng officially tini chwng bono lamjak sogo. Bini joto samungno chwng implement khaina thangthani o media rokni bagwi kwbangma bini planning tongwi mano, aborokno chwng tini meeting rogo discussion khlailainai. Ang aswk jora naiyawi chini PO sir no hainai jora yapharo. Pandao kok narwkha dalbidal media organization, media house tei Khumulwng Press Club ni ojamarok. Media house organization ni phainai adong songma. Ang kaisa chikonsa example sawana saiman swkang, karon kwbangma kok ya Milton, Bibhishan, tei Bhagavatam, borok bo touch rwkha. Kaisa fictional story. Jemon chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya jephuru boni mohol tang, aphuru bini building ni quality check khaina bagwi bo borok masa appoint khaikha. Hingkhe tamo wngkha borok bo daily phung phungo thangwi check khaio, mane building bahai khe tisajak. Hingkhe salsa khoroktham workers borok tamo samung tangwi tongkha. Hingkhe puila workers thangwi swngkha, "Nwng oro tamo khai tongkha?" Hingkhe a workers sakha, "Ang oro kaisa ni kaisa oro box tongo, building tisana bagwi." Hingkhe ulo tei srapsa guri bai guri khoroksa no swngkha, "Nwng khe tamo khai tongkha?" "Ang deri khai tongo," hinwi sakha. Hingkhe third person no thangwi bo swngkha, "Nwng khe tamo khai tongkha?" Abo khe tamo, "Ang nirmohol swnamwi tongo chini raja ni bagwi," hinwi. Phiya bo borok khoroktham borok eknwi samung no tango. Bo bo worker, bo bo worker, bo bo worker. Tei abo haino chini bo naharmung kwbang nango, jemon chwng oro khoroksa khoroksa YouTube channel ni malik, channel ni malik, baksa workers tongo. Ang ani saichung ni bagwi hinwi simi samung tang khe wngya. Karon organization ni saichung wng mano, channel ni saichung wng mano. Phiya ba chwng samni bagwi samung tang chini dopha ni bagwi. Chini dopha le nini bo ani bo jotoni. Aboni bagwi chwng je samung tang abo dopha o thani reflect khai. Karon media hingkhe ang sama hai emon ekta noa bo Bo ekta flow, jemon wanjwirokni newspaper rogo nukha. Age chwraini simi potrika house rogo chwng pori phai bwle. Election ni swkang khe borok emon emon khe swi, waisano borokni a swimung bai no rajniti bondo change wng thangkha. 2018 ni election phuru nukha, aboni swkang phuru nukha. Ang bagwi no tabuk to bising bisingo chwng simi je masa khainai tongo. Phiya ba abo hai ekta dopha hamkrai bai ekta flow swkang bai twi maya. Sini kisim to chwng jesebon abo. Ekta jotono sama muchungo kaisa kok je organization wngwi mano, yang khai mano, hai mano, tobo dophani phating nasigwi bai no chwng samung ma tongo. Hingke khoroksa khoroksa jeswk mansak swrwngna chesta khaidi. YouTube o mano, tabuk website o mano, karon swrwng khai tongdi khaidi. Karon chini o omo hai technological things daily daily kwtal kwtal phai tongo, chwng ma swrwngnai, hingke ethics rok bo haino chwng pori nangnai, hingke chwng chesta khai tongo je policy rok tongmani mane fix, mane bahai samung tangkhe tamo obin khaiman, tamo khaiman, o policy asa khaio chini borom gwnang EM bo haino taratari no, mane jeswk jati man chini abo khe. Hingke moni bisingtwi ang tei kaisa kok bo sana muchungo, jemon, buini dopha rokni bisingo nugo jara motei o journalist rok samung tango. Baksa baksa international award rok manwi phaio, national award manwi phaio. Abai chini bisingo bo chwng manani nango. Nwng jesa organization wngkha, nwng jesa support phano khaikhe tobo, jesba mankhe tamo khaba, chini Tiprasa bosongni media person rok manai bwle. Hingke aboni bagwi ang chini EM, borom gwnang EM ni bwskango tongna muchungo je, omo, o borom rwjak, o borom rwjaknai, Hironmoy Chakraborty Memorial Award ni kaisa rwjaknai. Omo wngkha, borok wngkha bo agini kaisa kwcham bo journalist tongmani. Hingke bini bumung bainai every year duibar duijono rwjago. Hingke o khebo chini Khorang ni MD Ranjit Debbarma no rwjaknani wngkha. Hingke omo bo kaisa example je ang muchungo je next time norok bo mandi, kwbangma borok mandi award, omo simi ya North East phano award mandi, omo khe bui bahaino chwngno kisa kotor khe nasik. Karon tabuk phano chwngno bui nasigo thikno tongo. Baksa baksa buini dophani le chwngno mwnwi nasigo, abo nasigo. Chwng tabuk abo hai weight gwnang khe nukya. Chwngno weight gwnang khe nukjakna bagwi nai, chwng saichung saichung mar kheno study ma khainai chwng sak kuchuk ma wngnai. Hingke ni workshop ni kok je salaimani abo to abono hingke ek logi khaimano, ek logi khaimano chwng session bo divide khaimano karon ni chini abo what matters ni abo chini ono Milton samani abo haino not bad. Karon khe specific area no twi khe category se kaham so salsa bisingo khaimano je o session o hours o bo salsa bisingo no ta. Mane abo hai bo khaimano, karon je guest phainai bairani bo bo area o expert, abo expertise twi phaimani ta. Ang baksa digital media ni expertise wngmano, baksa print web ni expertise wngmano. Abo hai hingke belai sa. Hambai. Abo hai kheno joto koktwma thumnairokni phaisingo thansani kok kwcharwi kok narwkha ICS Sports tei Youth Affairs bedekni EM Suhel Debbarma. Bo ang narwknai, khwnama bo ang sensation, mane, obongnai, mane, ang kok sali ang kok soi pori tongkha, ang khunju bai khe khwnanai. Jeba ang group khe polai hingke bo kaisa discussion khaio, bo khaio, bo kaisa khaio, bo kaisa khaio, hingke khwnama bai, nukma bai, bwkha chogwi chwng narwknai. Hingke ang bo kha kao, chwng joto o team work jodi strongly samung khaikhe, chini dophani bagwi bo to belai kheno kwrak wngwi chwng samung khlai mano. Tei chini personal je norokni nukhungni wngthung, kamini bagwi wngthung, omoni bagwi bo ang teibo kwrak wngnai kha kao ta. Hingke aboni bagwino kaisa example ang phunukgwi mano. Muisrum kaisa bwskango chini bokol kholsa khiklai rwo. A muisrum ma khe hilikjak ba chini khe sai maya. Jephuru muisrum line bwkrang khe phaikha khe a muisrum swlaijak chini bokol toro borok rujui twlang kha. Amo hai ta. Hingke abono ang uansugo chini joto media rok tini je omtwi o haklo kok salai khe ang nono khoroksa belai kheno hambai rwo. Tei chwng salaima bisingtwi chwng mistake nugo. Mistake nugwi chwng khosala kha mistake no chwng correction khai. Karon bagwi tini omo hai khe chwng je salaimani belai kheno ang khatungkha. Tei bwskango chwng TTAADC haphang wngwi ICA department wngwi norokno media no chwng bahai khe chwng bwskango upgrade wngkha chubai man. Tei norok bo chwngno, norok media ni bwkhak chwng bahai khe chwng norokni chubachu manwi man abo chwng bwskango chwng teibo kwrak khlai samung khlainai. Tei bwskango je kwbangma borok khna kha je policy, rules and regulation no chwng bahai khe media no follow khlainai aborok instruction kaham khe manna muchungjak hinwi kwbangma borok khna kha. Abo bagwino jemon journalist experience holder je field o bo expert tongo tabuk jemon social media wngthung, blogging wngthung, bloggers wngthung, YouTubers wngthung, jani je part tongmani, abono chwng segment khlai da, chwng borokno bahai khe guide khlai mano, abo chwng uansuk lainai. Tei belai kheno hambai ma rio, tini joto media rokno norok khoroksa khoroksa khlai nwng samung khibwi norok tini oro jora rwphai bagwi ang belai kheno khatungkha. Barsa kwtal mamani bo ang bo belai kheno uanama hai bo kirima hai bo. Nai khe aswk chikonsa manwi ya je manwi no ang bwskango norok no success khlai norokni uansukma bai samung tang thani abo norokni uansukma bai norokni muchungma bai norokni support ni bisingtwi no chwng abo success khlai mani. Tei khe bwskang jorao chwng o je seminar khlainai abo norok khoroksa khoroksa je cooperate khlaimani bisingtwi chwng success khlainai. Tamo obo chwng obono khlainani uansugwi hinmale, chwng joto Tiprasa media rokno chwng thansa khlai chwng tongmo je Khumulwngo phunukma kha, chwngbo mano. Buino manwi tongkhe tamo chwng khe maya wngnai ba. Obo se chini bwskango bwkhao chwng aboni samung le chwng success wngnai nangkha bo. Tei khe thanai jorao kwbangma borok confuse wng mano. Oro chwng program kotor khaikha, fit khaikha, fit festival khaimani bui jotono hino. Abo asta borok rok yasa mwchangya. Abo asta borok rok yasa khlaimaya. Abo just in personal view se, example se. Abo Tiprasa rok khlaimaya, abo je event kotor rok hini kwbang borok mane question khlai ta. Chwng thansa tong tamo khlaimaya wngnai ba. Bebak chwng success khlai mannai. Abono chwng tini chini media ni bisingtwi bo chwng tini omo hai khe views mani belai kheno strong views wngkha, ang belai kheno khatungkha, tei bwskango chwng bono tei samung khlai khe omo hai khe je thansa khlai je views share khlaimani omo chwng bwskango apply khlai khe chwng salsa omo output kaham mani khe ang kha wngnai. Khwnani bagwino belai belai kheno hambai. Norok aswk khe hamjakmani bisingtwi, khatungmani bisingtwi norok tini oro jora ni phaimani bagwi chini media no khoroksa khoroksa khe ani khani hamjakma tei paiphlaiya hambai yapharo. Hambai. Pandani paithago Kokborok Media House tei Tripura koktwma thumnairokni mukthang tongkhor tei thinangno twiwi kok sakha Khumulwng Press Club ni Secretary Ranjit Debbarma. Jotoni khugono kaisano kok bothoma tini khnai mankha thansa. O belai nangmani chini agenda o khe kani uansugo chini bwsa bono muchungjakmani thansa khe chwng khe samung khlainai de mano. Tangwi hwnkha khe chwng buini dopha ni media bai challenge khlaiwi choba khlaina mano chini tabukbo phan kwrwi kho. Chwng tabukbo chwrai kho, chini yapri tere tere kho. Aboni bisingo se chwng nini, ani, o tei kaisa bodol, Puram bo, Tiprasa bo, Khumulwng Press Club bo, bwswk lachima singcha. Norok je oro kok sai tongmani chini takhuk Milton ba bukhukjwk Bina, borok agini simi media professional samung khai phainai rok. Actually sijago, saboni bisingo bobo hai quality tong. Soi kok sana thangkha hwnkhe ang bisi kok lok la, jora jora o ang sak bai thang belai lachio, field o bo ang khona sudu. Hoito ba norok tangwi hwnwi thwngmanani. Kwbangma bororokni khugo no thaching dagorokni khugo bo khwnai mankha. Yago mobile hwnkhe je bo se media. Mane ani parani je borok class 2 porjonto poriya, para o sikok habwi tong tongnai, yago media kaisa twi bo house agent ni logo kaisa twi bo media. Hwnkhe jora jora o chwng pogwi thangkha je media sabo, public sabo, social media sabo, YouTuber sabo. Chwng actually chwng bai chwng tabuk bo a mentality o thangya bagwi se chwng tabuk bo a bipod o chwng kwlaiya. Miya ano khoroksa YouTuber phone khaio. Dada norokni chubachu nango je ang YouTube ani channel monetize wngkha, ang TV channel bahai khe khlai mano. Bo kintu miyani simi no news upload khainani mwthagwi ri rwkha. Tangwi ekta no karon, kubui no sai mankha hwnkhe news ni samung khainani o bwswk risky. Ang kaisa YouTube channel khulogwi, ang mwsawi, ang manwi songwi, Mondango beraiwi, Jompuijola beraiwi, Jompuijola beraiwi, ani personal video no ang upload khai mano. Ani rights tongo ang kok sanani. Phiya ba tei khoroksani mwkhang no, tei khoroksa, tei khoroksa bwrwi bai tongmani mwkhang bodnamo phunuknani aboni ani rights kwrwi. IT Act o nwng bini permission nakhe se nwng tei khoroksani news no khai mano. Chwng aborokno sai manani nangmani bagwi chini EM sir belai khe nangkukmani utuk nakha je digital media platform no bahai khe media platform o twlangwi borokno officially sorkarni bwkhaktwi declare wngmani logi logi kaisa earning ni sujug da tubui man. Miya je borok phone khainai ba tini phungo ano je phone khainai ang bono sakha. Earning ni bagwi, ajinani bagwi, eba nwng ta kaijakna nang tongo. Poribaro tamchinai ai nang tong tongo. Bwrwi no nwng phunukna nang tongo, nwng bo obo khai hwnwi. Kintu media le abo hai jaga ya. Oro poribar cholinani moton, poribar bini bwsano charwna moton oro rang puisa kwrwi. Jodi earning khainani hwnkhe YouTube channel twi no news khwlano tei kwbangma line tongo, entertainment line obo tongo, tabuk Kokborok short film rok khai lakh lakh rang aji tong tongo. Borokni views teibo naithogo, borokno teibo Tiprasa rok naithogo. News rokno sabo nainai tongba, ulta bui bai case khaijak rok, bui bai hamya hwnjak rok, sabo bani, sabo jani sai rwkha, mane chini guide rok je media line o phaikha hwnkhe rang puisa kwbangma aji mano hwnwi. Kintu ang le ani practically manjakmani, o media professional khaiwi ani kheto jomi kwmakha, ani life borbad wngkha, mane hwnwi mano, o profession choice khaimani bagwi jibono ayang masingo khe ba birat pap khlaikha, aboni bagwi o profession ang khe thangwi tongo. Belai kutuk, belai, belai mane seleng khatinani nango. Tabuk bo ang hopung ai samung khlainani nangkho. O media profession o 10-12 bosor samung kosto khaibo tabukbo hopung ai samung khaina nangkho hwnkhe obo chini bagwi kaham da? Kintu ang norokno kha bwtharmani eto da botom saka. O media profession chini society ni bagwi belai nangmani. Chwng o profession no income source hai khe nukha, karon walaimung phaio. Rang puisani o media o press club rok rang lakh lakh taka man tongkha, o organization lakh lakh taka manwi tongkha rok hinwi hoito ba sondeha rok wnglaimani bagwi chini thani walaimung phaio. Chwng aborokno chini je confusion rokno chwng clear khainai. Maharaja ADC haphango ba bini bodol khaimani yagulo chwng kaham utuk nugwi mankha. 3 mas ni bisingo joto media house no ADC haphangni bwkhaktwi advertisement rwnani bagwi policy kwtal khaijaknai hinwi already committee khaijakkha. Belai kha nangmani kok khwnana norok RTI submit khaidi. Norok tangwi khaijaknai ba khaidi hwnwi ang norokno. Khaiwi ICA department no swngdi, 2018 ni simi ba aboni swkang ba o haphango achukmani pore oroni advertisement ni rang bo Tiprasa channel no khoksa puisa rijak. Kintu norok RTI clear mannai, Sondon Potrika, Protibadi Kolam, kwbangma kwbangma wanjwi news media house rok oroni lakh lakh raka rang twlang tongo. Hinkhe norok aborok twi se wansukdi, aborok twi se norok news khaidi. Je Tiprasa hapang hwnkha khe oro Tiprasa media house rokni bagwi se oro rang puisa wngna nangmani ble. Aboni bagwi oro bahai khe policy khaijaknai, abono study khaidi. Alka state o bo policy no twi borok adopt khai tong media house no enlisted khainani bagwi. Chwng kwbangma thangnai policy meeting o Maharaj soho khe achuklaikha. India o only Jammu and Kashmir simi se social media no borokni policy kwtal khaiwi enlisted khainani bagwi khai mankha. Bwskango Assam hasteni kwbangma 23 senior journalist phaikha, jotono government accredited manjak senior journalist, kebo Doordarshan ni, kebo Aaj Tak ni, mane chwng haiya YouTube kaisa khulokma baino personal, kebo tabuk kokni kok Khumpui channel o samung khaikha ta. Khumpui ni staff chini bo policy rwna nangma ble, but chini bisingo khe ang sak sak ani channel kaisa khulokna nangnai. Tar mane nai nai di oro je media tongnai rok jotoni kaisa kaisa media house tongo. A jaga o chini durbolota. Chwng kaisa kainwi media house no tangwi chini khorang sini government accredited, government enlisted channel nai ba. Teibo media tei 10 ta media Kokborok channel no nangya diba? Hingke a channel enlisted wngnani bagwi chwng saboni chubachu nang, joto chini media person ni chubachu nang. Saisung kunu dino media house khaiwi na nini malik ba nini house enlisted wng mannai na nwng wng mannai. Chwng abo bagwi chwng botob saklainai. Ani bagwi chwng je media house o samung khaio, chwng thansa khe a media house jate enlisted manthwng, state o bo, ADC o bo, tei bisi lergla khaima tongo. Tamni hwnkha khe swkango particular chini ICA, ADC ni ICA department ni particular EM kwrwini bagwi ba CM no chal tongmani bagwi bini samung bo busy ni bagwi bo obo nasik important rwi maya. Tabuk particular o department ni single EM wngkha, chini bagwi bwswk kwpal kaham nai, bwswk khobor kaham. Tei young energetic bini thani tongma uansugo. Daktino, daktino chwng chini media YouTube tei social media, media house rok enlisted wngnani policy kwtal tubui phai manani, abono chwng uansukgo, abono chwng thansa khe chwng nangkhe deputation rwnai, nangkhe chwng state ni CM no deputation rwnai, governor no thansa khe deputation rwnai. Chwng nugwi mankha, tangwi alada alada khe chwng thanglainai ba Tiprasa Press Club, Khumulwng Press Club ni. Press Club nugwi da mankha, Agartala o dui tinta da press club tong, kwrwi. Press Club abo organization ya, abo government bai approve khaijak press club. Organization ang tabuk kok ni bwskango Jampuijala Press Club wngkha. Abo kintu organization si, not press club. Khwna kok ni kok Mandai Press Club wngkha ta, abo organization si, nwng Society Act policy o thangwi nwng register khlai mano. Obo kintu obo bai bumung bai press club wngya. Tabuk jora press club, Agartala Press Club and Khumulwng Press Club obo simi tongo. O duita press club bai chwng bahai khe competition khe joto media organization thansa khe chini media house rok policy kwtal tikhlaiwi enlisted wngman. Obo se chwng naituk lainai. Chwng nugwi mankha kwbangma bekar chini media cameraman rok nogo mairum kaiya. Nogo hwnjago thokdan, thokdan aswk mane yago rang kwrwi bwswk kosto khe choli tongbai. Chwng omtwi khe mangno choli tongnai. Tangwi chini ADC government ni bwkhak twi chwngno patta rwi manya wngnai, tangwi chwngno quarter tang rwi manya wngnai, tangwi chwngno tamo bo pension rwi manya wngnai, tangwi chini family lungwi tongphuru ang norok sara jibon kwthang tongwi mano da hwnwi uansuk, ang cancer wngwi mano, ang stroke wngwi mano, nwng aphuru tamo khainai? Government ni bwkhak twi kaisa policy da tong, koni kok Tiprasa Press Club ni chini Bibhishan Babu nwng khwna no stroke wngkha ta, 5 lakh taka nono operation khainani bagwi nangwi tong, suppose, for example, sabo rwnai? Nini nwng state government ni accredited ni nwng journalist bo ya, na ADC ni nwng approve manjak journalist bo ya, nini media house jan accreditation manjak ba enlisted manjak abo house bo ya, sabo chubachu rwnai, kaisa policy kwrwi. Hingkhe aboni bagwi chwng EM sir chini bwskango mankha, bono chwng khwnarwi no chwng ang bino kok sai tongo. Bo utuk nathwng, tangwi ang tini khwnaro ang tini stroke manjagwi cancer manjak ang nai bwthar sinai ba. Tangwi tini bo media person ni, artist ni Darmiol song hai. Borok bo to o media ni kaisa part khomjago. Rugi manjagwi thwi thangkha, chwng kwmalangkha kwbangma abo hai senior borok rokno. Government ni kaisa kaham policy kwrwini bagwi chwng bini o jagao tong tongo. Hingkhe chwng abono chini samung to tamo chwng government no propose khainani, chwng sannani, chwng sase sanya chwng bahai khe manai ba. Kebo sa san khaini si department no chwngno enlisted khairani, chwngno bata rwdi, o advertisement rang tangwi sondon koti kha tlang thanai. Ang le tini bo sao, tabuksa jora tei chwng enlisted channel phano ADC government ni khoksa puisa rang manya. Phiya ba chwng tangwi manya a kubui kokno chwng salainai, salainani nangnai. Tei ADC government babo bwskangni salo nathwng. Aswk nang aswk jora kolok nahaliya. Mane tini oboni bagwi salaijaknai ya. Thik. Abo hai kheno a salni kok salai panda paimani yagulo bo haino hai dal bidal media organization tei Tiprasa koktwma thumnairokno twiwi Tiprasa koktwma thumnairokni dal bidal manthai sokthai tei ADC haphangni media policy no twiwi khwlaijakha tei kaisa kok salai panda. Phainai salo Khumulwng Press Club tei joto media organization ni thansa khe Tiprasa koktwma thumnairokni dal bidal manthai sokthaino twiwi ADC tei haste haphangni ICA bedekni thani deputation rwjaknai hwnwi salaikha koklam. Khumulwngni simi Probirni kokthum, Chini Khorang. Sunaisora twisani jaijo baijakni bagwi kotor jwngjalo kwlaijak Omorpur Sunaisora twisani ayang naro tongnai joto tongkosong lukurok. Aboni bagwi laiphang tei wani rung swnamwi Sunaisora twisa barlaikha thanglaisu khlainai lukurok. Kisaswk sal swkango baiwi kwlaimani Omorpur Ranjit Colony amchaini Sunaisora twisa sakani sorni jaijo. Aboni yagulo o lama twi mwthakjak tongmani thanglaisu. Sorni jaijo baimani yagulo sorni jaijo ganano snamjakmani thanglaisu khlaijaknai tei kaisa lama. Phiyaba watwi phaimani yagulo baiwi thangkha o lama. Aboni yagulo haino hai mwthagwi tonjakha khaknwi bwkhaktwi thanglaisu. Phiyaba bohok tongmani bagwi chana nangmani bagwi nokni ongkhoryawi tongwi manliya Sunaisora twisani ayang naro tongnai joto tongkosong lukurok. Aboni bagwi kirima singsa tongkhoro phano baijak sorni jaijo sakatwi choloiwi Sunaisora twisa barlaikha amchaini lukurok. Abo hai kheno laiphang tei wani rung swnamwi Sunaisora twisa barlaikha thanglaisu khlainai lukurok. Naiwi naidi bahai khe kirima singsa tongkhoro Sunaisora twisa barlaikha amchaini lukurok. সব বন্ধ হয়ে গেছে। এই ব্রিজ এটা আজকে অনেক দিন যাবত নষ্ট, ভেঙে গেল। তারপর এইটা কয়দিন পরে পরে কী করে না করে কালভার্ট দেয়। এর আগে একবার করা হয়েছিল, এটা ভেঙে গেছে, তারপর আবার করলো। এখানে লক্ষ লক্ষ টাকা খরচা হচ্ছে, কিন্তু আমাদের এই ব্রিজটা যদি ঠিক হতো, তাহলে আমরা মনে করতাম আমাদের খুব উপকার হতো। আমরা তাই মুখ্যমন্ত্রীর দৃষ্টি আকর্ষণ করছি, যদি মুখ্যমন্ত্রী যাতে আমাদের এই আমাদের সমস্যার কথাটা একটু উনি দেখেন। এই রাস্তাটা কোন জায়গা থেকে কোন জায়গায় যায় এবং কতদিন যাবত আপনার এই সমস্যাটা এটা হচ্ছে? অমরপুর থেকে, অমরপুর হইতে তেলিয়ামুড়া। এই ছড়াটার নাম কি? সোনাইছড়া। এই ব্রিজটা কতদিন যাবত এই বিকল হয়ে পড়েছে? প্রায় 1 বছর। আপনারা কোন সংগঠন বা কোন কোথা থেকে এসেছেন, না সাধারণ মানুষ আপনারা? আমরা তো শ্রমিক শ্রমিক সংগঠন। তো আপনার এই সংগঠন থেকে মানে ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষ যারা পিডাব্লিউডি যারা দায়িত্বে আছে তাদের কাছে কোনোদিন আপনারা এই ব্রিজ সম্পর্কে গিয়েছেন আপনারা? হ্যাঁ, গিয়েছি। কি বলেছে ওরা? গিয়েছি, বলেছে ওরা এটা কি টেন্ডার হবে, কি কি বলে ওরা, আমরা বুঝতে পারি না। মানে এই আজকের যে ঘটনা ঘটার পর আপনার যে রুজি রোজগার উপর টান পড়েছে নাকি? হ্যাঁ, আমরা তো শ্রমজীবী মানুষ, গাড়ি চালালে আমাদের খাওয়ার, আর নয়তো আমাদের রুটি রোজগার মিলে না। Patimungno twiwi dakti dakti amchaini lukurokni jwngjalni kokno uansugwi saktharmung naharjakthung hwnwi hasteni montri okrani thani sanmung tisakha amchaini lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. Mukthang wngnani phasing Tiprasa koktwma thumnairokni imang. Paithago Tiprasarokni Press Club, Khumulwng Press Club ni kwtal building tangnani bagwi ADC haphangni chubachu bai haste haphangni thani land allotment manani phaising tabuk Khumulwng Press Club. Bisi kolokma choba khlaimani yagulo paithago bisiknwi swkango haste haphangni gosimung manmani Tiprasa koktwma thumnairokni sinimung thai tei lengla thai Khumulwng Press Club. 2021 bisini 5 March salmario TTAADC ni CEO ni manjakmungo hasteni montri okrani yak romwi phiyogwi rwjakmani Khumulwng Press Club ni duklam. Phiyaba Tiprasarokni Press Club khlainani haste haphang tei ADC haphangni bwkhaktwi gosimung manphano sak baithangni jaga thai eba tangnok kwrwini bagwi samung khlaithani belai jwngjalo klainani nangkha Khumulwng Press Club ni adongrok. Aboni bagwi paithago Maharaja Pradyut Kishore Debbarmani chaitokmung bai Khumulwng Press Club tangnani bagwi jaga thai naitukmungni samung chengmani ADC haphangni kuchuk ojomarok. Aboni yagulo jaga thai saiwi naharwi land allotment ni bagwi Khumulwng Press Club ni thani nangmani joto chubachu khlaiwi rikha ADC ni CEM Purno Chandra Jamatia tei ADC ni CEO CK Jamatia. Bisi kolokma jorani nasingmani paiwi paithago mukthang wngnani phaising Tiprasa koktwma thumnairokni imang. Paithago Tiprasarokni Press Club, Khumulwng Press Club ni kwtal building tangnani bagwi ADC haphangni chubachu bai haste haphangni thani land allotment manani phaising tabuk Khumulwng Press Club. Aboni bagwi srangsalo Jirania SDM Shanti Ranjan Chakma bai malaiwi kok salaikha Khumulwng Press Club ni ojomarok. Belai hambai ma rwo ADC haphangno, chwngno Khumulwngni amchaio chini Khumulwng Press Club kwtal tangnani bagwi land allotment khlainani bagwi no objection certificate rwmani bagwi chwng Khumulwng haphang, ADC haphangni bwkhaktwi joto officially samung paimani yagulo land allotment ni bagwi chwng tini chini Khumulwng Press Club ni joto ojomarok ani ganao, Press Club ni President takhuk Raung Somoi tongo tei Dipa, TPMA ni, abo hai khe Jampuijala Press Club ni joto adongrok, ojomarok, Secretary, President tongbaio. Tini belai khe chini Khumulwng Press Club tei Khumulwng Press Club ni under o joto organization tongnai, joto member tongnai rok bai koktwma kaham. Chwng dakti no Khumulwngo chini Khumulwng Press Club land allotment wngnani thangwi tongwi tongo, aboni bagwi chwng tini SDM ni thani copy rwphaikha. Bini bwkhaktwi obono phirokmung mankha dakti no jeswk mansak, chini Tiprasa media hamkraini bagwi bo obono saktharmung naharwi register khlainani bagwi chini Khumulwng Press Club ni mungwi bo saktharmung naharnai. Yeah, at first I want to thank the government of TTADC, as now Now we are standing in SDM office of Jirania. We have already got no objection certificate from TTAADC government for setting up of Khumulwng Press Club, and already the land had been identified, and we have received the copy also. And today we have come to submit our application to SDM, and the SDM of Jirania has assured that very soon he will be processing the land allotment, and I hope very soon Khumulwng Press Club and for all the Tiprasa media persons of Tripura will be getting a land allotment, and soon we'll be building a press club in Khumulwng. Joto beremni samung paimani yagulo daktino Khumulwng Press Club ni thani yapharwi rwjaknai land allotment ni swibwlai hwnwi phirokmung rwkha Jirania bwkhaksteni SDM Santi Ranjan Chakma. Abo hai kheno land allotment no karwibo haste haphangni bwkhaktwi joto beremni chubachu khlainani bagwi tiyar tongo hwnwibo phirokmung rwkha Jirania bwkhaksteni SDM Santi Ranjan Chakma. Jirania ni simi Probir ni kokthum, Chini Khorang. Daktino Uttor Moharanipur amchaini Balaram Cobra Class 12 school nogo chengsawi rwjaknai Ekalavya School. Aboni bagwi dodoro khlaijagwi tongo samung. Dakti dakti samung pairwnani bagwi srangsalo samung khlaijak tongmani thai beraimungo thangkha hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma. সব কমপ্লিট করা লাগে। সিলিং, ওই তোমরা আগে দরজা জানলা করে দিলে না, তারা প্লাস্টার টাস্টার করতো। তোমরা এটাই তাড়াতাড়ি করো। ম্যান পাওয়ার বাড়াইতে হবে। ম্যান পাওয়ার বাড়াও। হ্যাঁ, তোমরা দুইজন তিনজন দিয়ে হইতে না, 15 জন 20 জন লাগাও। Krishnapur Bidhan Sabhani Uttor Moharanipur amchaio tei kaisa Ekalavya School kwtal khlainani bagwi uansukmung naharmani haste haphang. Phiyaba Uttor Moharanipur amchaini Ekalavya School ni kwtal building ni samung paiyasak Balaram Cobra Class 12 School nokni kisaswk khotolo chengsawi rwjaknai Uttor Moharanipur Ekalavya School ni rwngswrwngmung. Aboni bagwi dodoro khlaijagwi tongo samung. Dakti dakti samung pairwnani bagwi srangsalo samung khlaijak tongmani thai beraimungo thangkha hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma. Hasteni montri okrani yagrombai chengsawi rwjaknai o Ekalavya School ni doglam hwnwi sakha hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma. আজকে আমাদের এখানে ভিজিট, মঙ্গিয়াকামি ব্লকের আন্ডারে একটা একলব্য স্কুল হবে। স্টার্টিং আমরা এখন বলরাম কোবরার মধ্যে করছি। আজকে রিপেয়ারিং এখানে চলছে। ইমিডিয়েটলি আগামী মাসে, আগস্ট মাসে আমরা এই স্কুলটা চালু করতে যাচ্ছি। তার জন্য মানে কীভাবে কাজ হচ্ছে এটা দেখার জন্য আমাদের সঙ্গে আছে এসডিএম আছে, বিডিও আছে, এমএস আছে, মেম্বার সেক্রেটারি আছে, আরও অন্যান্য অফিসাররা আছে। এই দ্রুততার সঙ্গে কাজ করার জন্য আমরা এখন দেখছি। পর্যন্ত হবে? প্রথমে 6 আর 7 চালু হবে, আপ টু 12 পর্যন্ত চালু হবে। এটা? আগস্ট মাসের মধ্যে আমরা চালু করতে যাচ্ছি। প্রিয় মুখ্যমন্ত্রী, আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী মানিক সাহাজির হাত ধরে এটা আমরা চালু করতে যাচ্ছি। না, অন্য জায়গাতে? না, এখানেই থাকবে। এটা আপাতত আমরা এখানে এই আপাতত চালু করছি। এটা একলব্য স্কুলটা, এটা অন্য জায়গায় কনস্ট্রাকশন চলছে। এটা আগামী দিনে এখান থেকে একলব্য করতে যাবে। Pura residential se mole. Temporary, pura residential se mo. A salo Uttor Moharanipur Ekalavya School kwtal visit khlaimani jorao Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarmani logio tongkha Mongiakami block ni BDO tei DCM no khobwi haphangni kubun ojomarok. Khowai-ni simi Biplobni kokthum, Chini Khorang. Kwrak sal horo samung sitra tangnairokni yago tanwi kwlangjakha khoroksa hukbar khlainaini 500 rubber buphang. Abo hai kheno tanwi kwlangjakha 100 rubber buphangni yaphang. Patimung Sabrum thanani Jolepha amchaio. Haino hai kwrak sal horo Sabrum thanani Jolepha amchaio samung sitra tangnairokni yago tanwi kwlangjakha khoroksa hukbar khlainaini 500 rubber buphang. Abo hai kheno tanwi kwlangjakha 100 rubber buphangni yaphang. Srang salphungo rubber bagano thangmani yagulo nugwi mankha rubber buphang tanjakmani mangpili. Patimungni yagulo Sabrum thanao koksil samung yapharkha rubber buphang tanjaknai nokni nokphang Shankar De. আমি শঙ্কর দে, পূর্ব জলেফা 2 নম্বর ওয়ার্ডের বাসিন্দা, সাবরুম থানার অন্তর্গত। আমার গতকাল রাত্রে আমার প্রায় 500 গাছ ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছে, 100 গাছ পুরা গোড়া দিয়ে কাটিয়ে ফেলাই দিছে। কে বা কাহারা কাটছে দুষ্কৃতী সম্বন্ধে আমার কোনো জানা নাই, কিন্তু আমি আমার এই বিষয় লই যাইরে আমি থানাত অভিযোগ জানামু যে উপযুক্ত, যাতে দোষীর উপযুক্ত শাস্তি প্রশাসন ব্যবস্থা করে, এটা আমার অনুরোধ বা আবেদন থাকবে। Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lengnamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phaiwi tongo lengnamani yagulo. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। হৃদয় জুড়ে সোনার দ্যুতি, কতই খেলা আপন মনে। বিয়ের গয়নার বিশেষ সম্ভার। শ্যামসুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Sak baithangni naharmung supungwi manya wngwi paithago BJP bodolni bana romkha hasteni kwcham montri okra Sashindra Lal Singhani bwsala Ashish Lal Singha tei hasteni Congress ojama Prashanta Bhattacharjee. ICA bedekni barja naharmani yagulo srangsalo hasteni joto Kokborok kokthum bedek tei Tiprasa koktwma thumnairokni mothani ojamarok bai malaikha TTAADC ni EM Suhel Debbarma. Sunaisora twisani jaijo baijakni bagwi kotor jwngjalo kwlaijak Omorpur Sunaisora twisani ayang naro tongnai joto tongkosong lukurok. Mukthang wngnani phasing Tiprasa koktwma thumnairokni imang. Paithago Tiprasarokni Press Club, Khumulwng Press Club ni kwtal building tangnani bagwi ADC haphangni chubachu bai haste haphangni thani land allotment manani phaising tabuk Khumulwng Press Club. Daktino Uttor Moharanipur amchaini Balaram Cobra Class 12 School nogo chengsawi rwjaknai Ekalavya School, aboni bagwi dodoro khlaijagwi tongo samung. Kwrak sal horo samung sitra tangnairokni yago tanwi kwlangjakha khoroksa hukbar khlainaini 500 rubber buphang. Abo hai kheno tanwi kwlangjakha 100 rubber buphangni yaphang. Tabuk koktwma sukrubwi. Paithago srangsal diporo Udaipur Central Road ni khungsa phalnogo sikok hapnai khoroksa sikokno romkha Radhakishorpur thanani police. Bini mung Tajer Islam. Phiyaba kharjak sikok hapmani patimungni mastermind Pintu. Kwrak sal horo Udaipur Central Road amchaini Subhash Sahani khungsa grocery phalnogo hapkha sikok. Phalnokni ulkungni doga swbaiwi puila phalnogo hapkha sikokrok. Aboni yagulo phalnok bisingni twlangwi thangkha dalbidal manwi khwnwirok. Paithago srangsal diporo Rajarbag amchaini khoroksa sikokno romkha Radhakishorpur thanani police. Bini mung Tajer Islam. Phiyaba kharjak sikok hapmani patimungni mastermind Pintu. Actually, গতকালকে আমার দোকানে দরজা ভেঙে পেছন দিয়ে চোর ঢুকে যায়। আমার এই পেছনের দরজাটা ভাঙছে, মাঝখানে একটা লক আছে, ওই লকটাও ভাঙছে। ভেঙে সেটা আইসা এখানে সিসিটিভি ফুটেজ আমি পাইছি। তো পাইয়া দেখি কিতা, ও ওইদিকে ক্যাশে ভাঙার চেষ্টা করছে। তারপর সিগারেট দিকে সিগারেট ফিগারেট আছিল, ওইগুলো চুরি করে 20-25 হাজার টাকার মতো মাল কালকে নিছে। এর ঠিক এক সপ্তাহ আগে গত সোমবারে হ্যাঁ চুরি করে 60-70 হাজার টাকা সিগারেট নিছে আমার দোকান থেকে। তখন সিসিটিভি লাগাইছিলাম না, সিসিটিভি ফুটেজ ছিল না। এখন সিসিটিভি ফুটেজ আছে। আর পরস্পর আমি থানা কর্তৃপক্ষ থেকে জানতে পারছি যে এর নাম পিন্টু, হ্যাঁ বলে দাগি চোর, হ্যাঁ আগেও চুরি টুরি করছে এমন, এইভাবে জানতে পারলাম আর কি। গতকালকে চুরি হয়েছে? গতকালকে রাত্রে 2টা 15-তে সিসিটিভি ফুটেজে উঠতেছে, 2টা 15-তে চুরি, মানে ঢুকছে চুরি করতে। কিন্তু এরপরে সিসিটিভি ফুটেজটা অফ করে, সিসিটিভি অফ করে দিয়েছে ওইদিকে। পরবর্তী সময়ে কেমনে বার হইছে বা কটার সময় বার হইছে ওইটা আমরা জানতে পারছি না। ও, সে আয়া আবার CC camera? CC ক্যামেরার ওইদিকে, আমার এদিকে বোর্ড আছে নিচে, ওই বোর্ডটা এক ঢুকার সময় ঢুকে এদিকে কিছুক্ষণ কাইতান করে পরে যখন এদিকে দেখছে সুইচটা আছে, ওই যে বন্ধ হয়ে গেছে। কত হাজার টাকার মাল নিছে? কালকে মিনিমাম 20-25 হাজার টাকার মতো মাল নিছে। কি দোকান আপনার? আনুমানিক আমার তো grocery item means stationery type grocery item. কি দোকানের নাম কিটা? মেসার সুভাষ শাহ। কোন জায়গায় দোকানটা আপনাদের? Central road, Udaipur central road. Udaipur. Police আইসেনি তদন্তে? পুলিশ সকালে যখন আমরা দরজা ভাঙা দেখছি, খোলার আগেই পুলিশের আগে থানার থেকে যাই আনা হয়েছে। তা আনার পরে পুলিশ আইছে, আইছে পরে আমরা দরজা দরজা খুলে দেখলাম, পুলিশের সামনেই সবকিছু দেখা হয়েছে, এই অবস্থা। Udaipur ni simi Rajib ni kokthum, Chini Khorang. Rajakhor Aguli o samung sitra patimungni bangmari kuchugo kasamani patimungno twiwi srangsalo Sodor SDPO ni thani deputation yapharkha Youth Congress ni adongrok. Patimungno twiwi police no kwrak saktharmung naharnani sanmung tisakha Youth Congress ni adongrok. Deputation rwbaimani yagulo koktwma thumnairokni bwskango Rajakhor Aguli amchaini talbidal patimungni koktwmano sawi khwna rwkha deputation rwnani thangnai Youth Congress ni adongrok. অবগত আছেন, গত কয়েক মাস ধরেই গোটা আগরতলা শহর এবং শহরতলিতে যেইভাবে অপরাধমূলক যে কাণ্ড ঘটনাগুলি ঘটছে, আমরা নিশ্চয়ই আপনারা দেখতে পাচ্ছেন যে শহরের বিভিন্ন জায়গাতে যে আইন শৃঙ্খলার অবনতি, কখনো আমরা দেখেছি ড্রপ গেটের সামনে মানে একজন মহিলাকে চলন্ত অটোর মধ্যে তাকে অপহরণ করার চেষ্টা করা হচ্ছে, মহিলা সেখানে ঝাঁপ দিয়ে তার প্রাণ বাঁচানোর চেষ্টা করছেন। কখনো আমরা দেখি উত্তর গেটের সামনে সেখানে দিন দুপুরে প্রকাশ্যে দিবালোকে একজন ব্যক্তিকে অপহরণ করা হচ্ছে। কখনো আমরা দেখছি বলদাখালের মতন জায়গাতে সেখানে গরু চোরের অপবাদ দিয়ে একজন নিরীহ যুবককে মানে গণপিটুনি দিয়ে সেখানে তাকে খুন করা হচ্ছে। লেকচুমনি বাজারে প্রায় আমরা দেখি সেখানে উচ্ছৃঙ্খল যুবকদের মধ্যে, সমাজদ্রোহীদের মধ্যে শুধু মারপিট হচ্ছে। আপনি যদি লক্ষ্য করেন যে শহর এবং শহরতলির মধ্যে গোটা শহর জুড়েই যে আইন শৃঙ্খলার অবনতি, সেখানে পুলিশ প্রশাসনের আমরা তেমন ভূমিকা দেখতে পাচ্ছি না। তাই আমরা মনে করি আজ ত্রিপুরা প্রদেশ যুব কংগ্রেসের পক্ষ থেকে একটা দায়িত্বশীল যুব সংগঠন এই শহরের মানুষের নিরাপত্তা দেওয়ার জন্য, শহরের মানুষ যাতে শান্তিভাবে তার জীবনযাপন করতে পারে, চলাফেরা করতে পারে, হাট বাজারে যাতে মানুষ তার নিত্য প্রয়োজনীয় দ্রব্য কেনার জন্য বাজারে যেতে পারে, তার নিরাপত্তার দায়িত্ব শহরের যিনি এসডিপিও সাহেব আছেন, উনার এই দায়িত্বটা নিতে হবে। আমরা ত্রিপুরা প্রদেশ যুব কংগ্রেসের পক্ষ থেকে আজ একটি প্রতিনিধিমূলক একটি টিম, আমরা সদরের যিনি এসডিপিও সাহেব আছেন, ওনার সঙ্গে আমরা দেখা করতে এসেছি, কারণ উনি সদরের মালিক। আমরা মনে করি উনার মানে আওতাধীন এই শহর চলে। উনি যাতে এই শহরের আইন শৃঙ্খলাটা যাতে নিয়ন্ত্রণ করে এবং যারা সমাজদ্রোহী, যাদের উচ্ছৃঙ্খলতার কারণে গোটা শহরে একটা তাণ্ডব প্রতিনিয়ত আমরা দেখতে পাই, তাদেরকে যাতে কন্ট্রোল করেন, তাদেরকে যাতে আইনের আওতায় নিয়ে আসে, তার জন্য আমরা আজকে এখানে প্রতিনিধিমূলক ওনার সঙ্গে দেখা করতে এসেছি। Bureau Report, Chini Khorang. Teliamura rail station bwskango parking no twiwi tungphlajak Teliamura Trisabari amchai. Parking fee sanjakmani patimungno twiwi kha dumani phunuk laikha auto malkhung sonairok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Teliamura thanani police. Rail Department no 85,500 rang rwmani yagulo parking ni bagwi tender manmani Rubel Das mungwi khoroksa malkhung sunai. Aboni bagwi Teliamura Trisabari rail station bwskango phainairokno salo rang 200 parking fee naharnani chengmani parking ni tender mannai Rubel Das. Phiyaba parking fee sanjakmani patimungno twiwi kha dumani phunuk laikha auto malkhung sunairok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Teliamura thanani police. Auto malkhung sunairokni phirokmung rail station bwskango thangyawino auto service rwui thangnai hwnwi. আমি একটা ওই, আমরা শুনেছি যে আমরা তো সবসময় ভিতরে যাইতাম, সবসময় ভিতরে যাইতাম, ঠিক আছে, আমরা ইয়ান থেকে ইয়ান যাইতাম। কখন যদি আমরা যদি ভিতরে না যেতে যাইতাম, আমরা শুনেছি তো ইয়ান থেকে তো লোকটি বাইরে কষ্ট হইব, তার অনেকে আইতেও চাইতো না, তো এটা তো আমরা বিরাট একটা তা আপনারা কি লিগে ভিতরে যাইতেছেন আজকে? আমরা এখানে বলে কি পার্কিং দিতে, এই পার্কিং এর কথা তো আমরা জানি না। এটা আমরা কে পার্কিং দিছে? পার্কিংটা কে দিছে? এর ভিতরে ট্রাভেল ওই দিছে। আচ্ছা, তারা কি কইতাছে, মানে কি লিগে পার্কিং বা কি? পার্কিংটা বলতে যে কোনো একটা গাড়ির ভিতরে ঢুকতে গেলে 20 টাকা করে লাগবে। এটা মানে স্টেশনের ভিতরে ঢুকতে গেলে? তাহলে এটা আমরা ওই যে 30 রিক্সা চালাই না, ঠিক আছে? তাহলে আমরা এখানে প্যাসেঞ্জার অনেক সময় পাই না, ঠিক আছে? তাহলে আমরা আবার 20 টাকা করতে দেবো। আমরা এইভাবে করলে আমরা চলুন কেমনে? তো আপনারা জানাইছেন নি আপনারা বিএমএস এর ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষ বা যারা? বিএমএস এ একবার জানানো হয়েছে, এই সময় তো এখন তো আপনার বাস উঠানো হয়েছে, ঠিক আছে? তারপর ওখানে আবার আজকে সকালে আমরা ঢুকতে পারছি, কিন্তু ওখানে আমি আয়া শুনি যে এখানে পার্কিং লাগাইছে। তো এতে করে আপনারা কিরকম সমস্যা হইতাছে? অনেক সমস্যা হইতাছে, দেখেন না আপনার কতজন লোক আছে এখানে, অনেকের তারপর সমস্যা হইতাছে। যাত্রীরাও তো সমস্যা হইতাছে। হ্যাঁ, এখান থেকে যাত্রীরা এই তো এখান থেকে কতক্ষণ হেঁটে যাবো বলো তো? একটা বাচ্চা আছে, একটা ব্যাগ আছে, এটা নিয়ে কেমনে যাবো ভিতরে? এটা কি এর গেট লাগাইতাছে এটা? এটা পার্কিং। কি এর পার্কিং এটা? রেলওয়ে এরিয়ার মধ্যে যদি গাড়ি বা বাইক কিছু ঢুকে, পার্কিং পে করতে হবে। আচ্ছা। আমি টেন্ডার নিছি আর কি। এটা কবে থেকে এটা টেন্ডার শুরু হইছে? এটা হইছে গত 9 তারিখের থেকে, গেছে মাসের 9 তারিখের থেকে। 9 তারিখের থেকে আমরা বিএমএস এর যে আছে, তাদেরও চিঠি দিয়েছি। যদিও আমরা তো যাইতে লাগে না, কিন্তু আমরা রেলের পারপাসেস এরিয়া, তো ওই দিন থেকেই আমরা স্টার্ট। কিন্তু আরপিএফ স্টাফ, সাহেব তারা স্টাফ দিতে পারছেন, তো আজকে থেকে স্টার্ট হয়েছে। স্যার, তারা আজকে তো এটা কি মানে সব রেলওয়ে স্টেশনে এরকম হইছে নাকি শুধু তেলিয়ামুড়ার ক্ষেত্রে? যে যে জায়গাতে টেন্ডার হইছে, যোগেন্দ্রনগরে হইছে, সাবরুম হইছে, আর এদিক দিয়ে আপনার সাবরুম, যোগেন্দ্রনগর, বিলোনিয়া, আর এদিক দিয়ে আপনার আমবাসা হইছে, আর ধর্মনগর বর্তমানে চলতেছে। কি নাম আপনার? আমার নাম রুবেল দাস। রুবেল দাস, মানে আপনি টেন্ডার পাইছেন নাকি? আমি টেন্ডার পাইছি। তো যুক্ত হইব? না, না, এটা স্যার আপনার long information. Railway area হইছে গিয়া পার ডে 9 টাকা 18 পয়সার সঙ্গে, মানে পার ডে 3 ঘন্টাতে 9 টাকা 18 পয়সার সঙ্গে 18% জিএসটি, মানে 12 টাকা সামথিং হয় আর কি। তো এটা হইছে গিয়া এখন আমি সিদ্ধান্ত করলাম কোনটা, যদি মনে করেন 3 ঘন্টা পর পর একটা লোকের কাছে গিয়ে 10 টাকা খুঁজতে বারবার নিচে থেকে কেমন লাগবো, তো আমি সারা দিনের লেগে 20 টাকা করে দিছি আর কি। মানে আচ্ছা। রেলওয়ে তো চার্জ হইছে গিয়া আপনার, আমরা অনেক বেশি, মানে পার ডে, ওই উঠো, গাড়ি আছে, উঠো। তারপর? তো রেলওয়ে হিসেবে তো অনেক টাকা বেশি হয়ে যাবে, তারা পার ডেতে প্রায় 40-50 টাকা হয়ে যাবে গা। তো 40-50 টাকা এখানে তেমন ইয়েও না, আর আমরা তো সব জায়গায় লোকাল। তো মনে করেন যে এই কারণে আমি কি হচ্ছে সারা দিনে লেগে 20 টাকা ডিসাইড করছি। Patimungno twiwi paithago auto malkhung sunairokni jwngjalno police phano buj thumwi mannani koktwmaya. Aboni bagwi jwngjalo klainani nangkha rel malkhung bai thanglaisu khlainai tong kosong lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk sak jora hasteni 24,033 sikla siklirokno chakri rwkha hasteni BJP hapang. Sikla siklirokno ajimungni lama swnamwi rwmani bagwino haino hai philni berembo haphango kiphil phirkha BJP hapang. Srang salo haste BJP tangnogo kaisa kokthum panda ringwi abo haino kok saka Yuba Morchani Vice President Biki Prasad. Kokthum pandao Yuba Morchani Vice President Biki Prasad teibo saka, aboni bagwi srang salo hasteni montri okra Doctor Manik Saha bai malaiwi bono kha kaham yapharkha Yuba Morchani adongrok hwnwi. আবারও প্রমাণিত হয়েছে যে এই রাজ্যের সরকার, এই রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, এই রাজ্যের মন্ত্রিসভা এই রাজ্যের যুবকদের স্বার্থে কাজ করে, যুবকদের কর্মসংস্থানের স্বার্থে, চাকুরির নিশ্চয়তার স্বার্থে এই রাজ্যের যুবক যুবতীদের ভবিষ্যৎ সুরক্ষিত করার জন্য আমাদের সরকার মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর নেতৃত্বে অবিরাম গতিতে সেটা করে আসছে এবং গতকালকে সমস্ত চাকরির ক্ষেত্রে পিআরটিসি বাধ্যতামূলক করার মধ্য দিয়ে এটা আবারও প্রমাণিত হয়েছে। আমরা আবারও রাজ্যের প্রিয় মুখ্যমন্ত্রীকে ধন্যবাদ জানাই এই ঐতিহাসিক সিদ্ধান্ত নেওয়ার জন্য। এবং আমরা দাবি করতে পারি যে আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির সরকার 2018 সালে প্রতিষ্ঠিত হওয়ার পর এই রাজ্যের যুবক যুবতীদের স্বার্থে, যুব সমাজের কর্মসংস্থানের স্বার্থে, যুবক যুবতীদের চাকুরির স্বার্থে, নিজের পায়ে দাঁড়িয়ে স্বাবলম্বী হওয়ার স্বার্থে আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির সরকার বিগত 5 বছরে অনেক কাজ করেছে এবং সেই কাজের নিরিখেই আমি বলতে পারি যে আমাদের সরকার আবার মানুষের আশীর্বাদে, এই রাজ্যের যুব সমাজের আশীর্বাদে আবার পুনঃপ্রতিষ্ঠা হয়েছে। কারণ আপনারা সবাই প্রত্যক্ষ করেছেন যে বিগত 5 বছরে কোভিডের ফলে দুটো বছর নষ্ট হয়েছে, তারপরেও আমাদের সরকার এই অল্প সময়ে এই রাজ্যের প্রায় 24,033টি সরকারি চাকুরির ব্যবস্থা এই রাজ্যের যুব সমাজের জন্য করেছে, যেটা সিপিএম এর 35 বছরেও করতে পেরেছে বলে আমার মনে হয় না। এবং সেইখানে প্রায় 17,000-এর উপর রেগুলার জব দেওয়া হয়েছে। বিগত দিনে সিপিএম এর সময় কি হতো এটা আপনারা সবাই জানেন। টাকার বিনিময়ে চাকুরি হতো, স্বজন পোষণ হতো, চাকুরি নিয়ে কেলেঙ্কারি হতো। 10,323-এর মতো ঘটনা এই রাজ্যে হয়েছে। কিন্তু আমাদের রাজ্যের সরকার, ভারতীয় জনতা পার্টির সরকার, লেডেড বাই ডক্টর মানিক সাহাজি, এই সরকারের নেতৃত্বে বিগত 5 বছরে এবং বর্তমানেও আমরা দেখেছি একটি চাকুরি নিয়ে কোনো অভিযোগ কোনো বেকার করতে পারেনি। এটাই আমাদের সফলতা এবং সেই লক্ষ্যেই আমাদের সরকার সামনের দিকে এগিয়ে যাচ্ছে। আমরা প্রদেশ যুব মোর্চার পক্ষ থেকে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে ধন্যবাদ জানিয়ে আজকে সন্ধ্যায় আমাদের প্রদেশ যুব মোর্চার সভাপতি নবাদল বণিকের নেতৃত্বে একটি যুব মোর্চার প্রদেশের টিম মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর সঙ্গে দেখা করে ওনাকে আমরা ধন্যবাদ জানাবো এবং রাজ্যের লক্ষ লক্ষ যুবক যুবতীদের পক্ষ থেকে আমরা কৃতজ্ঞতা প্রকাশ করব এই যুগান্তকারী সিদ্ধান্ত, যুবদরদী সিদ্ধান্ত নেওয়ার জন্য। Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi norok choyawi naiwi tongdi Chini Khorang. Things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmungo pass khlaiwi maya rwng swrwngnairokni bagwi kaisa koktwma kaham. Elite Dropout Coaching Center tubui phaikha madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmungo pass khlai manani bagwi sep kaham. June talni poila hatini simi chengjaknai admission. Teibo kaham khe saimanani bagwi kwrwngdi o nikumao. Elite Dropout Coaching Center, Champaknagar, Jirania, Tripura West. Kokdukmari 6009243654 eba 9366087959 eba 9362122083 eba 8974855069 eba 9233571678. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। সুদূর অতীত থেকেই অরণ্য দুহিতা ছোট্ট ত্রিপুরা মেলা, উৎসব, ঐতিহ্য, পরম্পরার এক মিলন ক্ষেত্র। এমনই এক মিলন ক্ষেত্র চতুর্দশ দেবতার মন্দির। প্রতি বছর আষাঢ় মাসে শুক্লা অষ্টমী তিথিতে 7 দিন ব্যাপী খার্চি মেলার সূচনা হয়। কথিত আছে, পৌরাণিক যুগে মহাদেবের আশীর্বাদে সন্তান সম্ভবা মহারানী হীরাবতী নদীতে স্নান করতে গিয়ে শিমুল গাছে আশ্রিত 14 জন দেবতাকে এক বুনো মোষের হাত থেকে রক্ষা করে রাজবাড়িতে নিয়ে এসে তাদের আরাধনা করেন এবং তখন থেকেই ত্রিপুরা রাজবংশের কুলদেবতা হিসেবে 14 জন দেবদেবী স্বমহিমায় পূজিত হয়ে আসছেন। প্রতি বছরই ন্যায় এই বছরও সমস্ত রীতিনীতি মেনে আগামী 26শে জুন থেকে 2রা জুলাই 2023 খার্চি পুজো এবং মেলার আয়োজন করা হয়েছে। 7 দিন ব্যাপী এই মেলায় সকল অংশের মানুষের উপস্থিতি মেলা প্রাঙ্গণকে আনন্দ মুখরিত করবে। খার্চি মহামিলনের উৎসবে জাতি, জনজাতি তথা রাজ্যের প্রতিটি মানুষের সাদর আমন্ত্রণ। তথ্য ও সংস্কৃতি দপ্তর কর্তৃক প্রচারিত। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। Swarnakomoli wngwi tabuk Udaipurni Central Road o norokni bagwi kwtal showroom khulogwi tongo. Panda wngkha phainai 28th June o. Teibo tongo kwbang kaham sokat. O pandani bagwi chwng jotono tongnai norokni logio. Jotono no khulumkha. Swarnakomal Jewellers ni wngwi tabuk Udaipuro kwtal showroom khulokjakna nai tongo. Abo wngkha Swarna Borsha. 28 June ni simi 17 July jora twi tongnai. Hwnkhe o jora kahamni pandao norokni logio tongnai ang. Jotono no lamsogo. Hambai. Things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. প্রত্যেকের জীবনের স্বপ্ন থাকে পড়াশোনা শেষ করে কর্মজীবনে প্রতিষ্ঠা পাবার। এই দিক দিয়ে আমি সফল শুধুমাত্র একটি কারণে, সেটা হলো আমার কলেজ টিপস, যেখান থেকে গ্র্যাজুয়েশন কমপ্লিট করে উচ্চতর শিক্ষা নিয়ে আজ আমি সফলভাবে প্রতিষ্ঠিত। টিপসে পড়াশোনা ছাড়াও নিজেদের কেরিয়ারে কিভাবে অনেক বেশি মাত্রায় সুযোগ পাওয়া যায়, তার সবকিছুই হাতে কলমে শেখানো হয়। ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। Your dreams make you think better, bigger, and farther. Your dreams make you more human. I started here as a learner, and it is here I mentor new learners today. TIPS has given me the leverage to dream big and break all barriers. Come join TIPS to manifest your dreams. হৃদয় জুড়ে সোনার দ্যুতি, কতই খেলা আপন মনে। বিয়ের গয়নার বিশেষ সম্ভার। শ্যামসুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmungo pass khlaiwi maya rwng swrwngnairokni bagwi kaisa koktwma kaham. Elite Dropout Coaching Center tubui phaikha madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmungo pass khlai manani bagwi sep kaham. June talni poila hatini simi chengjaknai admission. Teibo kaham khe saimanani bagwi kwrwngdi o nikumao. Elite Dropout Coaching Center, Champaknagar, Jirania, Tripura West. Kokdukmari 6009243654 eba 9366087959 eba 9362122083 eba 8974855069 eba 9233571678. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মন তাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। সুদূর অতীত থেকেই অরণ্য দুহিতা ছোট্ট ত্রিপুরা মেলা, উৎসব, ঐতিহ্য, পরম্পরার এক মিলন ক্ষেত্র। এমনই এক মিলন ক্ষেত্র চতুর্দশ দেবতার মন্দির। প্রতি বছর আষাঢ় মাসে শুক্লা অষ্টমী তিথিতে 7 দিন ব্যাপী খার্চি মেলার সূচনা হয়। কথিত আছে, পৌরাণিক যুগে মহাদেবের আশীর্বাদে সন্তান সম্ভবা মহারানী হীরাবতী নদীতে স্নান করতে গিয়ে শিমুল গাছে আশ্রিত 14 জন দেবতাকে এক বুনো মোষের হাত থেকে রক্ষা করে রাজবাড়িতে নিয়ে এসে তাদের আরাধনা করেন এবং তখন থেকেই ত্রিপুরা রাজবংশের কুলদেবতা হিসেবে 14 জন দেবদেবী স্বমহিমায় পূজিত হয়ে আসছেন। প্রতি বছরই ন্যায় এই বছরও সমস্ত রীতিনীতি মেনে আগামী 26শে জুন থেকে 2রা জুলাই 2023 খার্চি পুজো এবং মেলার আয়োজন করা হয়েছে। 7 দিন ব্যাপী এই মেলায় সকল অংশের মানুষের উপস্থিতি মেলা প্রাঙ্গণকে আনন্দ মুখরিত করবে। খার্চি মহামিলনের উৎসবে জাতি জনজাতি তথা রাজ্যের প্রতিটি মানুষের সাদর আমন্ত্রণ। তথ্য ও সংস্কৃতি দপ্তর কর্তৃক প্রচারিত। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। Swarnakomol ni wngwi tabuk Udaipur ni Central Road o norokni bagwi kwtal showroom khulogwi tongo. Panda wngkha phainai 28th June o. Teibo tongo kwbang kaham sokat. O pandani bagwi chwng jotono tongnai norokni logio. Jotono no khulumkha. Swarnakomol Jewellers ni wngwi tabuk Udaipur o kwtal showroom khulokjakna nai tongo. Abo wngkha Swarna Borsha. 28 June ni simi 17 July jora twi tongnai. Hwnkhe o jora kahamni pandao norokni logio tongnai ang. Jotono no lamsogo. Hambai. Hambai. to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. প্রত্যেকের জীবনের স্বপ্ন থাকে পড়াশোনা শেষ করে কর্মজীবনে প্রতিষ্ঠা পাবার। এই দিক দিয়ে আমি সফল শুধুমাত্র একটি কারণে, সেটা হলো আমার কলেজ টিপস, যেখান থেকে গ্র্যাজুয়েশন কমপ্লিট করে উচ্চতর শিক্ষা নিয়ে আজ আমি সফলভাবে প্রতিষ্ঠিত। টিপসে পড়াশোনা ছাড়াও নিজেদের কেরিয়ারে কিভাবে অনেক বেশি মাত্রায় সুযোগ পাওয়া যায়, তার সবকিছুই হাতে কলমে শেখানো হয়। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। Your dreams make you think better, bigger, and farther. Your dreams make you more human. I started here as a learner, and it is here I mentor new learners today. TIPS has given me the leverage to dream big and break all barriers. Come join TIPS to manifest your dreams.